Donmarlitum, pini alam arjan athepi abangke lalo, risomar okorjang atum aphansi neli labangso alam arjan abangke neli kepano. Jasemet abangke bang akhing kecho aning kehang nainai atum aphan he. Lasi kadokave atum aphan kali, sitame inut banghini lason dodo. Lasi ethe langdam pulo tangte lahai abangke kachethan nangji alam e kali, kadokave ta kachinipet saide. Kopi apot ma pulo tangte, ilitum kadokave ta kachini atum saidelo, kethek atum saidelo. Sitame ake-ongdung atum abangke bang aphan matha damdepo, amethang ale aphan desi chematha bong titi. Laso amat aphi abangke kesung chephothulo, laso botor abangke ako tingtang thu-e, lapuson kethekdun long do. Lasi non malom ilitum langdam pulo tangte, riso ejang atum la ove kachingki, ove ahin pu anat abang chihungpik an. Asap sap arta avepinpin pen ta hedi, ove kachingki laso abang chihung-o. Lasi laso along inut banghini atum abangke la ove kachingki along pensi amethang ale chepedoji pu aphan kematha atum dokok titi. Laso amatsi aning kedok kachekrongdun pen, lapen ke aning kangsam kachekrongdun pen hedi, bang akhi kangsir, bang akhi adat kecho jo lapuson abangphu atum dopik. Lasi actually abangke lahai abangke ilitum klemkledet nangji lapen lahai abangke ilitum aron ta kali. Lake ilitum bang akhei atum ason hedi, isi dehej pu dodo mati di bang akhei atum ke he kenam, lason kejor tangho, lason ja hedi dodo mati, pinso kejor tangho, arloso kenam tangho jo lapuson dodo. Minso la pinan padodetji aphan ta, ba piso pa-endetji aphan ta hedi. Ajahak atum ke kenam nangkok, lapen jor nangkok jo lapuson dokok iti mati di. Lasi halason mandetlo, ilitum arlok ta lapuson jongsi itum klem pulo tangte hedi. Lasi ake-ongdung atum abangke amethang jongjung ale aphan, lapen ke amethang personal interest aphan hedi. Lason aphan pupo ake-ongdung atum abangke aning kedok kachekrong pen, akhi kangsirdun, akhi adat kechodun tap jo lapuson atum hedi, dopik. Lasi lahai abangke ilitum chepavedet nangji ove kachingki along ta. Ilitum ning kedok pen, ning kedok chekrongdun pen bang akhi jongsi kangsirdun pulo tangte labangke isi abangke hirjuno tame phudet tahai. Athe pi apot ma pulo tangte bang akhi adat kachiri ta kejoi ke pen chiri kali. Ake-ongdung atum abangke kangdat katelu pensi akhi adat tame kachiri, tangka maha pen danglok hedi. Lasi ajat ason sitame nangliphan kopine expensive gift haihui le nangpi, ba kopine ning kangsam pen kopine atofa le nangliphan nangpi pusitame, isi abangke halatum ta kachepadukrup pen kelong tangka ka-invest pen apotsi nangliphan nangpilo. Lasi halaso ahormu abangke a-value thetang. Athema nangliphan aning kachingsam binong pensi nangliphan nangpilo, nangliphan nangpijirlo. Sitame halaso along abang nangli abang a-feelings abang joi-idet. Lapen ke nangli abang asor cho-en-ithudet amat hala aphan abangke ATM a-machine asonsi pinchongthudet, mo nangli apor nanglo pulote tangka cho-en dampo jo lapuson a-system abang nangli pinchongthudet pulo tangte labangke mo aphi akesung abang dokok titi. Lasi penang an atum hedi lason kesung kechetong nang dodo. Ake-ongdung atum abangke jasemet so-arlo atum along abangsi lapuson akesung abangke dodo hedi. Pinsomar atum ta do he, sitame commonly abangke so-arlo atumsi lapuson kepho atum ke-ong. Mane ke so-arlo atum pinsomar atum akhi hedi kangsir dopikpik ajahak atum abangke. Amethang a-lifestyle kachepameji aphan hedi, komantu ne ke ha makeup aphan pupo, komantu ne abangke ha tuition fees tangho, rent house tangho, rent fees tangho, kopine ke cylinder fees tangho, komantu ne ke high school fees tangho, komantu ne ke registration fees tangho jo lapuson isi pen isi kepathe pen ning kedok apinso atum aphan, atum along hedi akhi adat kangsirji aphan lapuson a-reason, isi pen isi a-reason kepathe pen kehang kere lapuson abangpi atum dopik. Lasi lapuson abangpi atum ilitum kadokave ta thekdunlong, ake-ongdung atum abangke lason aphi abangke kopiloma areng sodak ba kopine abangke aphi abangke kesung chepholok lapuson hedi ilitum thekdun longlong do. Lasi lapuson abangke ilitum kadokave ta klemkledet nangji. Athema khi adat lake ilitum akejoi pen kelong kali. Ene ke khi adat abang ave. Lasi hala nangliphan nangpi nangpijir akhi adat tame abang kachepadukrup pensi nangliphan nangpi nangpijir lapen nangliphan aning kangsam dosi nangliphan nangpi nangpijir. Nangli jongsi kave thektik pensi nangli kechohang pulo tangte nangliphan abang kejoi pen nangpi hala le kapreklo. Ba nangliphan akerap si bang nangpi pulote lake hala ke akaprek lo. Sitame nangli ning kedok chekrongdun pensi halaphan kademand, ason ason kademand si aphi abangke nangli akhei adat chodor pen nangli halaphan turchor pulote halabangso abangphu abangke mota chini nangliphan nangli hotur kachebi asonsi mandetlo. Lasi monit atum ke ilitum hotur abangke chebi bedet nangji, hotur kachebi henlo itum kahingno nai. Athe ihotur ke kaiketa iphrang alongsi itum aphan itonkoklo. Komantu apor pune bang itum aphan apor keme longlo pulote itum aphan episungji asai ke klemvek pu latum. Lasi ilitum kadokave ta ihotur kechepavedetji aphan abangke lahai asai langno abang ta ilitum klemkledet nangji. Sai langno ke ilitum keklem kup ke chetheklongle dei. Lahai ke ekdom just simple thing, normal lo puji. Mane ke ning chedoklo pulote hala pinsomar akhei adat kecho lake kadokave ta klemrup lake pap kali pu. Sitame lake ta isi apap lo. Athe abangke bang akhei adat kejoi pen kecho kejundun abangke lake Arnam pen amat ta itum aphan nangchedondunde. Lasi laheihui abangke itum kamatha abangke normal lo puji dei, sitame lake normal kali. Lake isi kahingno nai a-ot adur lo lake. Lasi lahai kahingno a-ot abangke itum pangrumredet nangji, itum a-ot abangke laso a-life along abangke dei itum nangpalut longledet nangji. Lalo pulote ilitum abangke methang aphan a-safety abang do tahai, lapen ke akesung abang avedet tahai. Athe abangke pinsomar atum aphan ta matha ta, pinsomar atum aphan lelo hedi, hala akhei adat kachepavang atum aphan ta matha ta. Halatum kopi akam keklem pen, kopi asai keklem pen tong, latum akhei adat chepavang-iklo ne dei. Sekai si atangka epalonglokji aphan, kopine latum din hajira tong kedun un-e. Kalite latum keduk krup akam keklem pensi kedun un-e dei. Kalite amethang atangka ahem chainong chelong kachejor pen tong nangliphan nangpilo ne, aning nangkedok ajoine dei. Lasi isi abangke nanglitum aphan aning nangkedokpik ajoine, aning nangchingsampik ajoine si bang aning kangsam pen nangpi ahormu pinang. Lasi lahai jongsi nangtum thangno pidundet, a-value pavedet, nangli bang halatum a-feelings abang juidet pulote la abangke nanglitum akesung abang hedi, mo aphi kachetong abang dokok tahai. Lasi ove kachingki lake itum chingki nangne aphan kali, chingki tame, sitame lahai ke itum rong ru kejui ahormu kali. Lake itum a-feelings si kacheshare pinang, laso apotsi itum kadokave ta hala abangke chini pame nangji. Lasi lahenlo pini alam arjan abangke, laso alam ke neli jasemet arlosomar atum aphan le panongpet lapu kali, pinsomar atum sita lapuson keklem atum abangke klemkledet nangji. Lalo. Lahenlo don atum pini alam arjan abangke.